それでは時間になりましたので、始めたいと思います。本日はポーランドのマルチン、プシダッチ、外務副大臣をお招きしまして記者会見を行います。プシダッチ副大臣は、外務省の中で、あるいはポーランドの外交政策の中で、アメリカやアジア、あるいはヨーロッパ、あるいは安全保障担当ということで、まさに今、ウクライナで起きている戦争について、彼がキーパーソンとして、ポーランドの政策を動かしているというわけですね。ロシア侵攻後のキーウを3回訪問し、ゼレンスキー大統領とも面会されたと伺っています。今日はプシダッチ副大臣から、ウクライナ戦争やそのアジアへの影響についてお伺いできるものと思います。副大臣は、日本とポーランドが2017年の5月に結んだ戦略的パートナーシップ合意のフォローアップの会合のため、東京を訪問していらして、日本側のカウンターパートと、会談を重ねた後、この後ですね、広島を訪れるというふうに聞いています。広島を訪れる目的は、広島が非常に重要な都市であるということと加えて、今、ロシアがですね、核兵器の使用の可能性をですね、示唆するような発言や動きをしていますので、そういう今のこの重要な時期に改めて広島を訪れて、その原子力兵器の被害の悲惨さについて自分の目で目撃されたいというように伺っております。通訳はサイマルインターナショナルの大野理恵さんにお願いいたします。それからと司会は私、日本記者クラブ企画委員で共同通信の杉田弘毅が担当いたします。それではプシダッチ大臣、よろしくお願いいたします。The floor is yours, sir. Thank you. Thank you very much, Mr. Secretary General. Ladies and gentlemen, it's a great pleasure to be here today with you. Thank you for this opportunity to address Japanese media representatives here in this distinguished place, the Japan National Press Club. ご紹介いただきどうもありがとうございました。皆様、本日は著名な日本記者クラブにお招きをいただきまして、日本の報道を代表する皆様と話をするこのような機会に感謝します。As I was invited to present my speech, of course, the main topic of my presentation would be the Russian invasion to Ukraine and its implications for the global security. 本日お招きいただきましたのは、主にロシアのウクライナに対する侵攻の話をするということで、それが世界安全保障に対してどのような意味合いがあるのか、これが主なトピックです。So the Russian invasion of Ukraine has created a security crisis unprecedented in its scale since the end of the Second World War. In this time frame, we've never witnessed such a large military aggression of one superpower to another country, nor have we seen such a blatant disregard for basic principles of international relations and the international order by a state which is a permanent member of the UN Security Council. 今回のロシアによるウクライナに対する侵略については、第二次世界大戦終了後、その規模において前例がないほどの安全保障の危機になっています。このような時期に関しまして、これだけの大国間において大規模な攻撃、侵略、侵攻は起こったことがありませんし、しかも国際関係、国際秩序に関してこれほどあからさまに無視をする、軽視をするという行為も見たことがありません。しかも、その国は安保理の常任理事国です。It is a war of conquest, a land grab, a crime, pure and simple. And this is how it's seen by the vast majority of the states worldwide.
もはやこの戦争は単なる戦略であり、国土の強奪であり、もう単純に言ってはっきりと純粋に犯罪でしかない。世界のほとんどの国々がそのように見ています。By now we know that the stakes of this war are greater than the survival of Ukraine. What is at stake is the survival of the rule-based international order, which its sacrosanct principles of respect for territorial integrity and sovereignty. すでにここまで来ると分かったことがあります。つまり今回はウクライナの国家が存続するかどうかだけがこの戦争のポイントではないということです。何がこの戦争の勝敗でかかっているかといえば、ルールに基づいた国際秩序が存続をするかどうかであり、しかもその国際秩序とは領土の一体性、主権を尊重するという原則を含めて、それが続くか続かないかという瀬戸際です。The potential failure to successfully cope with the Russian threat will have far-reaching consequences for the entire world. If Moscow were to be successful, then the order revisionist states might be tempted to challenge also the international order to do it again. 今回、万が一ロシアの脅威に対して成功裏に対処ができなかった場合には、全世界に対して大変な影響が及ぶことになります。万が一にもロシア、モスクワが成功してしまうとすれば、その他の修正主義的な気持ちを持った国々が再び同じように国際秩序に挑戦をしようという誘惑に駆られる可能性があります。What we are dealing with is both a clash of values and clash of narratives. Vladimir Putin was convinced that he was witnessing the twilight of the West, understood as a community of like-minded democratic countries built around the concept of freedom of the individual. He believed that this community is becoming weak, decadent, and unable to stand up to any challenge if it means sacrificing its comfort. He also believed that democratic countries-led international order, the democratic countries-led international order will be replaced by the hegemony of the New East, a community of autocratic powers in which the society is subservient to the bidding of the ruler, and in which the individual is only a mere sprocket in the state machinery. That was the concept of Mr. Putin, but I do believe that he was absolutely wrong in his assumption. 今回の戦争についてはよく言われるのが価値の衝突である、あるいはナレーティブ、どのようなストーリーを語るかの激突であると言われますが、今回の戦争はその両方が当てはまります。そもそもウラジミール・プーチンはいわゆる欧米諸国を見ていまして、これについては志を同じくするような民主主義国家の共同体が個人の自由を重視をするというコンセプトに基づいて結集をしていると。しかしそのような自由陣営のもはや終わりであるというふうにプーチンは思っていました。このような欧米の社会については弱くなっていて、腐敗、デカダンスに陥ろうとしていて、もはや今のだらけたぬくぬくした状況を犠牲にしなければいけないのであれば、何か挑戦が発生してもそれを受けて立つことなどできないとプーチンは考えていました。またそのような民主国家主導の国際秩序については、いずれはニューイーストとも言えるような新たな東方の国々の覇権によって置き換えられるだろうと思っていました。それについてはいわば独裁的な政権の共同体であり、その社会においては支配者の命令に社会が服従するものであり、個々人については単に国家の仕組みの中の歯車の一つでしかないと、そのようなコンセプトでプーチンは動いたのですが、私から見たところ、もはやそれは絶対的に間違っていました。It is a common mistake of authoritarian regimes that they underestimate the resilience of democracies. They mistake abhorrence of violence with coherence and willingness to make compromises with weakness. But democracies are not weak.
yes, they are sometimes slow to adapt and take time to build national consensus. But once they reach that point, we as democracies, we are great opponents. 独裁国家がよく行う間違いがあります。民主主義国家の強靭性を過小評価する間違いです。例えば、民主国家、民主陣営が暴力を忌避すると絶対に嫌だというときには、それは単に臆病で育児がないのだと、あるいは妥協をしてしまうほど弱いのだと勘違いをしてしまいます。しかし、民主性は弱いわけではありません。確かに民主主義であれば、追いつく、適応をする、ことに時間がかかるかもしれない。国家としてのコンセンサスに時間がかかるかもしれない。しかし、一旦一致団結した暁には、大変な手強い相手方となります。But there are some mistakes also on our side. A mistake that we, the democratic countries, often make is that we overestimate the strength of autocracies. Dictatorships are very good at projecting the desired image of themselves, which is invariably the image of strength, determination, and single-mindedness. At the same time, they are not transparent, so it is difficult to assess these claims of strength before they are shown on a battlefield. Russia was widely claimed to be the second greatest military power in the world. Is it really? The last time I checked, they were retreating on almost all fronts in Ukraine, defeated again and again by an army of a country that does not figure high on any ranking of world military powers. そうは言いながら我々サイド、民主主義とか欧米側についてもよく犯す間違いがあります。それは我が方が相手方の独裁政権に対してその強さを過大に評価してしまうという間違いです。確かに独裁政権であれば、自らがいかに望ましい状況であるかという姿を投影させる、イメージさせることに大変長けていますし、通常その植え付けたいイメージというのは強いこと、固い決意を持っていること、何かに向けてまっしぐらに進んでいるというような態度を示そうとしています。一方でしかし透明性がありませんし、強いと自称していてもそれが本当に強いかどうかは、それが戦場で軍事力として示されるまで言っていたほど強いかどうかは分かりません。ロシアについては広く世界第2位の軍事大国だと言われてきましたが、本当にそうでしょうか。直近で私自身がチェックをしたところでは、戦場のほぼすべての戦線で、今、ロシアについては後退、追われている立場にありまして、そもそも相手方の国については、世界軍事力ランキングのどれを見ても、全然高いところにはいなかった国を相手に、何度も何度も押し戻されています。So Mr. Putin was indeed wrong about the exact balance of force in Europe, but the extent of his miscalculation is yet to be fully revealed. Mind that in recent years, when Russia was making a tremendous economic effort to finance its armament program, most of European states kept their military budgets low, being still complacent about their security. Ukraine today is defeating the Russian aggression with a relatively limited material support of its partner countries, which are themselves largely disarmed. Of course, we as neighboring country are doing our utmost, our best, but it's quite obvious that some of our partners are not really capable to support Ukraine because of their own political decision in the past. However, in view of the crisis created by Moscow, those very same countries are starting to take their defense seriously again. ウラジミール・プーチンは確かにヨーロッパ全体におけるパワーバランスに関して間違った考えを持っていました。
ただし、どこまで誤算がひどかったのか、その度合いについてはまだ完全に分かりきってはいません。ただし、留意しなければいけないのは、ここ直近数年間において、ロシアは軍拡のための財源が欲しいということで、大変経済的な発展の努力をしてきまして、その同じ期間において、他のヨーロッパのほとんどの国については、安全保障についてそこまで心配しておらず、慢心もあり、それほど軍事費は大きくありませんでした。一方で、今日のウクライナについては、ロシアという侵略国に対して、パートナー国、味方の国から来る物理的な支援については比較的限定的でしかないにもかかわらず、ロシアに対して勝つことができています。近隣のパートナー国自身がそこまで軍備縮小してきてしまったために、ウクライナに対するサポートにも限りがあります。我が国も隣国として最大限の努力はしていますが、周辺のパートナー国などについては、過去にこの方面で政治決定をしたことなどが理由として、それほど思うほどウクライナに対して軍事的な支援ができるほどでもありません。Military budgets are being increased and stocks of munitions and equipment are being replenished, while Russia has already broken or is still breaking its teeth on Ukraine. The community of like-minded democratic countries is only slowly starting to wake up and rearm itself. As a result, the power balance in Europe will probably gradually more unfavorable for Moscow, while our arsenal available to support Ukraine will only become bigger. しかし、今現在、ロシアによってこのような危機が起こってしまっているので、今申し上げたようなそれほど軍備を持っていなかった国々が再び自国の防衛をより真剣に考えるように変わってきておりまして、各国において軍事費を増大をしたり、弾薬装備品について補充をしたり増大をしております。一方でロシアはウクライナに対して噛みついて、自らも負傷している段階ではありますが、志を同じくする民主主義国家としては、ようやく今、目を覚まして軍備を回復しようとしているところです。その結果、段階的にヨーロッパにおけるパワーバランスは、よりロシアに対して不利になっていくはずであり、それに対してウクライナをサポートする側の軍事力、あるいは武器弾薬については強くなるばかりです。Recent decisions by President Putin on military mobilization, illegal annexation of another Ukrainian part of the territory, using aggressive nuclear rhetoric, conducting mass airstrike against civilian infrastructure, indicates that Russia chose a path of escalation. This brutal war is regrettably far from over. 最近、プーチン大統領は一部軍事的な動員を行ったり、違法にもウクライナの領土を再び数年前から加えて占領したり、併合したりしています。その際には非常に攻撃的、アグレッシブな核に関する言葉を使っていますし、民生インフラに対して大規模な空爆を行っているということは、ロシアはエスカレーションを起こすという道を選択したのです。So the war is far from over, and so its detrimental implications for the global economic and political predictability, including situation on food and energy markets. しかし残念ながらこの残虐な戦争はまだまだ終わりから程遠い状況です。したがってそのマイナスの影響は全世界の経済、政治に及び、また食料、エネルギーにも及ぶものです。Russian efforts seem to be a result of desperation and weak performance on the battlefield, thanks to Ukraine's army professionalism and bravery, and partner like-minded countries, including my country, but including also other partners, assistance, equipment, and training. The course of the war is slightly changing. Since the beginning of September, Ukraine has been able to seize the initiative and liberate above 12,000 square kilometers of its own territory. The support provided to Ukraine pays off.
ロシアが今このような動きを畳みかけているのは、戦場において自らがうまくいっていないこと、それに関する絶望の結果を行えているように思われます。一方でウクライナ軍が非常にプロフェッショナリズムを示して戦っていること、また我が国を含めまして、近隣の志を同じくする国々が装備、トレーニングなどでサポートをしていること、そのようなことで最近は戦争の向かい方、方向が若干変わり始めております。9月の初め以降、ウクライナが主導権を握るような状態になってきていまして、もともとウクライナの領土、国土であったところの1万2000平方キロ以上を再び開放することができているということは、ウクライナにサポートを提供することは効果があるのです。意味があるのです。I can only speak for my country, which is the second biggest donor after the US. In total, since February, we offered only the military assistance to Ukraine worth $3 billion US dollars, and that was almost 300 tanks, hundreds of armored vehicles, thousands of howitzers, a lot of ammunition, I would say thousands of tons of ammunition, because we believe that Ukraine is a right side in this conflict, and in order to prevent a spillover effect, in order to prevent the global security, it is a reasonable decision to offer even more assistance to Ukraine. ドナー国、さまざまな支援をしている国々の中で、世界第一の米国に次いで我々が第2位となっております。2月以降、30億米ドル相当の軍事支援を我が国はウクライナに対して行っておりますし、例えば装甲車についても300以上であるとか、榴弾砲とか数千トンに及ぶ武器弾薬などを提供しております。なぜこれだけの支援をしているかといえば、今回の紛争においてウクライナが正しい側にあると我々が確信しているからであり、さらにこれがスピードオーバーを起こして全世界の安全保障を破壊することがないようにということで、そのような判断からするとさらにウクライナに軍事支援を行うことが合理的だという立場です。Many of you probably have heard also about the Polish effort with regard to the hosting refugees who had to flee Ukraine. Yes, indeed, since February 24th, more than 7 million of Ukrainians crossed the Polish border. Some of them went back, but many of them, we estimate around 3 million refugees, stayed in Poland, 95% of which are women with kids. 皆様もお聞きになったかと思いますが、ウクライナを逃げてきた避難民を我が国は大変努力をして受け入れているところです。2月24日以降、国境を越えた人たちがおよそ700万います。一部の人たちはウクライナに戻ってはいますが、推定によるとおよそ300万、かなりの人たちはまだこちらに残っておりまして、うち 95% は子供がいる女性です。So, as I said, the support provided to Ukraine pays off, but naturally, Russia tries to prevent further advances of Ukrainian offensive. However, the decision of mobilization may shake its internal stability in Russia. 先ほど言いましたように、ウクライナにこのような支援をすることは効果があるのです。当然ながら、ロシアとしてはさらにウクライナの攻撃が迫ってこないように防止をしたいところではありますが、ロシアにおいてあのような部分動員がかかったということは、ロシア国内で不安定化する恐れが見られます。Despite significant setbacks on the front, Russia is not yet defeated. It is still a military superpower, stronger and more dangerous than most of our democratic countries. Therefore, our unity and persistence vis-à-vis Moscow should be or is really necessary. We cannot accept any Russian blackmail.
確かに戦場の戦線において、ロシアは後退をしている、押し戻されているかもしれませんが、だからといってロシアはまだ負けたわけではありません。いまだに軍事大国であり、ほとんどの我が方、我が陣営の民主主義国家よりもより強く、より危険であることには変わりはありません。したがって対ロシアで我々陣営の連帯と忍耐は引き続き必要とされています。ロシアからの脅迫に屈してはいけません。So the sooner we want this war be over, the more significant should be or our support, our assistance should be. We need to scale up our military support for Kyiv in quality and quantity, as our support so far has paid off. What is needed is intensifying also pressure on Russian regime and increasing its international isolation. 戦争をできるだけ早く終結をさせたいと考えるのであれば、さらに私どものサポートをスケールアップすることが重要です。軍事的なキエフに対するサポートを拡大をするということ、それについては質も量も高めるということです。これまでの軍事支援は効果があったわけですから、その上でロシアに対するプレッシャーをさらに強化をし、さらに孤立させることが必要です。Many of you may ask, or may raise that there are costs also on our side. Look at the prices of energy, food, fertilizers, many other kind of negative effects on our economies. But my answer to that would be that to maintain peace and stability, there are some costs. Peace is never for free. 皆さんの中には、我が方でも代償を払っているではないかという疑問を呈するかもしれません。全世界でエネルギー、食料、肥料等の価格が高騰し、経済に打撃を与えているではないかとおっしゃるかもしれません。しかし、平和と安定にはコストはつきものです。平和はただではありません。And now, what are the lessons and implications for Asia Pacific? I think that the most valuable lesson for your region that upholds freedom and open society values is the demonstration of readiness to stand up against anyone trying to undermine the international order is an effective deterrent. One of the reasons why Russia attacked Ukraine was that it viewed the West, as defined earlier, as weak. Why weak? Among other things, they thought that the Western community was not willing to spend enough on military. では、この地域、アジア太平洋の皆さんにとって、今回の紛争の意味合いとか教訓はどのようなものであるかどうか。おそらくこの地域にとって最も貴重な教訓は、何か国際秩序を覆そうとする当事者に対しては立ち上がる、抵抗する用意があると示して、自由と開かれた社会の価値を示すことが効果的な抑止である。これを示すことができたことが教訓だと考えています。そもそもなぜロシアがウクライナを攻撃したかといえば、ロシアは欧米陣営に対して先ほど申しましたが弱いと思ったからです。なぜ弱いと思ったのか、多くの理由がある中で、おそらくは十分に軍事費に対してお金を出す用意を欧米は持っていないだろうと考えたのです。And I do believe that Europe has learned its lesson, and at least several countries have decided to considerably increase their defense expenses. My country, Poland, has been already spending since 2014 for sure, since the first phase of this operation of this war, when Russia attacked Crimea and Donbas. We've been spending more than 2% of our GDP on military budget, but we've decided this year to increase it even up to 4%. I do believe that many of our allies in Europe will start to spend equal figures with regard to their military budgets. I think it is important that democratic, like-minded countries also here in Asia
also strengthen their defense capabilities, as well as their defense ties with our biggest ally, meaning, of course, the United States. ヨーロッパも教訓を学びました。かつ、我が国を含めて、複数のこの地域の国々が防衛費、軍事予算を優位に拡大する決定をしています。そもそも我が国ポーランドに関しましては、今回のロシアの行動のフェーズ1ともいえる2014年、クリミア半島とドンバス地方に対する攻撃が起こった時以来、私どもは防衛費をすでに拡大を始めていました。GDP 比 2% であったところ、今 4% にしておりまして、おそらくはヨーロッパの同盟国の多くが同じように軍事費を増やしていくのではないかと思います。一方で、アジア地域における民主的な同志国、有志国に関しましても、防衛能力を高めることが重要だと私は思っていますし、我々の最大の同盟国、言うまでもなく米国ですが、アメリカとの防衛の絆を強くしておくことも、アジアの皆さんにとっても大事だと考えます。And secondly, I'm sure that this war is being carefully studied by decision makers in some Asian capitals who may want to reevaluate their calculations regarding balance of power and their military capabilities. As the Russian example shows, it is very easy to make wrong assessments regarding one's strength and strength of its opponent. The main source of Russia's military weakness lies in its systemic characteristics, which are endemic corruption and promoting personal loyalties over talent. Due to this drawback, Putin was not able to create any army with the will and ability to wage a war against a determined opponent. もう一つ、今回の戦争については、一部アジアの当局も大変慎重に精査をして勉強しているのではないかと思います。つまり、パワーバランス、あるいは軍事能力の当初考えていた計算や打算について自ら見直しをしているという国も間違いなくあるかと思います。ロシアの例で分かったように、自らの強さについて、また相手方の強さについて間違った評価は簡単にしてしまうものです。今回なぜロシアが軍事的に強くなかったかといえば、ロシアという組織の特徴にあります。つまりあくまでも根から腐敗があるということ、また人材の能力ではなく忠誠心で人の地位が決まるということ、このようなマイナスがあったので、結局はあまりにも固い決意を持って立ち向かってくる相手方に対して、それに立ち向かおうという意志と能力を持つような軍隊をプーチンは結局のところ作ることができませんでした。Russia, of course, to some extent is unique, but other authoritarian countries share some of its similarities in terms of political system and weaknesses, which makes it difficult to assess their true military potential. It is difficult for us, but it is also difficult for them. This fact alone may dissuade some of the more careful autocrats, also in Asia, from pursuing irresponsible policies in their close neighborhood. ロシアは他の独裁政権と似ているところもありますが、独特のところもあります。政治、制度、弱さなど似ているところはありますが、独特な側面もありますので、ロシア自体の軍事力を我が方から評価することは簡単ではありませんが、あちら側からもこちらの力を評価することは難しいわけで、今回の事態を見た上で、アジア地域における一部の国家においては、近隣諸国に対して何かすることについて、より慎重に考えるようになるのではないかと考えます。Japan, especially, has an important role to play in strengthening the regional security system if it shows the will to do so. The Japanese initiative of free and open Indo-Pacific has the potential to become a platform for a positive change. Poland fully supports
supports development of this concept. Apart from the United States, also Japan, through its industriousness, political and economic law, and can significantly contribute to strengthening the rule-based order in this side of the world. The security of Asia would definitely benefit from it. 地域安全保障システムを強化する際に、日本がその役割を果たしたいという意思を示しさえすれば、大変重要な役割を果たすことができると私は確信しています。日本が主導してきた自由で開かれたインド太平洋イニシアティブについては、プラスの変革を起こすための土台となる可能性を持っていると思います。ポーランドは完全にこのコンセプトをサポートいたします。米国に加えまして、日本も大変勤勉で真面目で政治力もあり、経済力もあるので、米国以外には日本だけがこの地球のこちらの方面でルールに基づいた秩序を強化することに意味のある優位な貢献ができる国家だと私は考えております。日本がその力をお見せになることがアジアの安全保障に間違いなくプラスだと私は思います。And that is the message I wanted to deliver to you. Of course, I would be more than happy to answer any of your questions. 私からの冒頭発言は以上です。何か質問がありましたら、ぜひお願いします。はい、プシダッチ外務副大臣、どうもありがとうございました。非常に包括的で、またアジア情勢にも言及していただきました。さあ、ここからですね、質疑応答に移りたいと思います。質問の受け方は、質問は英語か日本語でお願いします。会場で質問のある方は挙手をお願いします。私が指名しますので、マイクを使って、お名前と所属をおっしゃってから質問してください。オンラインで参加されている方、今37人いらっしゃいますけれども、直接質問したい方は、Zoom の画面の下の方にある手のマーク、手を挙げるを押してください。私が指名しますので、ミュートを解除し、ご質問ください。テキストでの質問は、Q&A にお名前と所属を添えて、質問を書き込んで、送ってください。いうことであります。さあ、それでは、どうでしょうか。じゃあ、私から。So we will start the questions and answers. Please ask either in the English or the Japanese channel. We would like to thank you, Your Excellency, for your excellent initial remarks. Also talking quite a lot about the implications for this region of Asia. If you wish to ask your questions here in the hall, please kindly raise your hand. I will invite you and then please come forward to the closest microphone, tell us your name and affiliation before the question. For the participants, I note that there are 37 connected online. Please use the raise the hand function at the Zoom screen and please ask your question. If you wish to write your question, there is also the Q&A function. はい、それでは私からちょっと皮切りで、戦争の状況については、ロシアが今、敗退しつつあるということをご説明をいただきました。となりますと、ずばり戦争はいつ終わるというふうにお考えですか。それからあと、戦争の終わり方はどういった形で、いわゆる停戦というか、兵器による撃ち合いが終わると、つまり停戦合意というのはどういったことが含まれるべきだと思いますか。もうそうですね、そういったことをちょっと伺いたいと思います。In order to break the ice, if I may, I would like to ask the initial questions. First of all, you told us that Russia is being pushed back. May I ask a very straightforward question? When will the war end? And how will it end? In what format will it end? I mean, is there going to be a ceasefire, a truce, an agreement? What might be the contents, substance of such a ceasefire agreement, if any? When will all this shelling and shooting each other end? Well, thank you very much for this question. Well, it's a very good question. And not only when will the war end, but what is also the definition of the possible victory? What does it mean that this war will be over? I think the first
country to ask or to raise this question with is Ukraine. It should be the Ukraine telling us what does it mean, their victory. For me, as the representative of Poland, of course, the starting point should be the withdrawal of all Russian troops from the territory of sovereign country of Ukraine, from the territory of Ukraine in its internationally recognized borders. Without this, without the withdrawal of those troops, we will not reach a stable, long-standing peace for this region. If anybody accepts the fact that by force one superpower might take the territory of other country, then the entire rule-based order is being questioned. So I think that should be the objective and the goal, not only for Ukraine but also for the entire free world. I mean, to push Russia so hard to withdraw its troop. Any other, as you said, ceasefire treaty won't sustain somehow the peace. 大事な質問、鋭い質問ありがとうございました。いつ終わるのか、また何をもってして勝ったという終わり方ができるのか、終結とはどのような意味であるのか、まず何をもってして終わりました、勝ったというかについては言い出す国々はウクライナであるべきです。ウクライナ自身がこうなったので勝ちましたという立場にあるのかと思います。ポーランドを代表する立場の私といたしましては、ロシアが主権国家であるウクライナの領土で国際的に承認をされた領土内から完全に引き上げること、撤退をすることが何よりも必要です。このような完全ロシア撤退なくしては、長続きがする安定的な平和をあの地域でキープすることはできません。誰か一カ国でも力ずくで大国でさえあれば、よその国の領土を奪い取ることができるのだと、それが受け入れられてしまった場合には、ルールに基づいた世界秩序にクエスチョンマークがつくことになってしまいます。したがって、この目的については、ウクライナだけのものではなく、全世界の自由主義国家にとって共通のゴールであると考えています。ロシアに対してはとにかく出ていくように強くプッシュしなければなりません。ロシアが完全に出ていくということがないような形での停戦合意、休戦合意であれば、そもそも平和は続きません。Well, and if I may continue on that, there were already implemented somehow halfway measures or means, meaning the Minsk Agreement in 2014 and the entire Normandy format. For the West or for the free world, it was quite natural to try to negotiate the peace, to discuss the possible future of this situation. For sure, for Mr. Putin and the Kremlin, it was a sign of weakness and the kind of operational pause in this war. Putin's objective is to recreate the Soviet Empire, and the Ukraine is just the first step. That's his plan. So he has taken, our Western attempts as a sign of weakness. So this time we cannot repeat the same mistake. Normandy format has failed to preserve peace in Europe, mostly because of the fact that Russia was not interested in keeping the peace. It was just opposite. Russia is a revisionist country which is trying to recreate the entire global security architecture. This war is not only about Ukraine; it's about the entire global architecture. これまで中途半端というか一定程度の努力は行われていました。2014年のミンスクアグリーメントとか、いわゆるノルマンディフォーマットとか、何らかの措置はあったことはあったのです。つまり、欧米、西側陣営としては当然ながら何とか交渉で平和を回復しようとしたし、
将来について語り合おうと協議をしようという態度を示したわけです。一方で、プーチン、クレムリンについては、それこそが西側陣営の弱さであると、これ以上オペレーションは動かないのではないかというふうに見なしたわけでして、プーチンの計画はソ連邦を作り直すことで、ウクライナに対する行動についてはステップ1でしかないと。で、欧米の弱さを示してしまったということについて、同じ間違いは繰り返すわけにはいきません。ノルマンディフォーマットについても、ヨーロッパ地域において平和をキープするということには失敗したわけです。そもそもロシア自体がまともに平和を持続させようという本気はなかったわけであって、それどころか全くその反対の気持ちで、完全に修正主義的な見方をしていて、ウクライナだけではなく、全世界の仕組み、アーキテクチャ、枠組みを作り直そうと、プーチンは目論んでいた。And one additional comment, what we learned from the history, and you know it even better than I do, because I will recall one of the Japanese example. Whenever throughout the last 200 years Russia is defeated or loses war, or is defeated, there are some positive changes also in Russia within Kremlin. Let me recall the Crimean War of 19th century, when Russia was defeated by France and the United Kingdom. And there was the Sevastopol Spring, so there was a wave of liberalization of Tsarist Russia. Then Russia was defeated by Japan in the Russian-Japanese War, and then again there was a wave of liberalization changes. There was Duma introduced, new regulations, prime minister, so the power of Tsar was a bit weaker. And then, of course, the Afghanistan War, Soviet Union was defeated in Afghanistan, and as a result, we had Gorbachev, Perestroika, and some positive changes not only within Russia but mostly, but in the entire region. So I do believe that there is also kind of positive scenario and a perspective, optimistic perspective for Russia itself. Russia is not cursed to be autocracy for always. 歴史から学べる教訓について、ロシアと日本の歴史ということについて皆さんの方がお詳しいとは思いますが、過去200年だけを振り返ってもロシアは何度か敗戦を経験しています。しかしロシアが負けると、ロシア国内において、またクレムリンという政治機構の中で、これまでプラスの変化が起こったことがあります。19世紀クリミア戦争、フランスと英国に敗戦をした。また、セバストポールの春によって、スターリンの抑制から多くのロシア地域と国民が解放された。日露戦争に関しても、後多くの自由化と解放があった。例えば、下院、デューマが首相を導入することによって、ツァーリ、皇帝の権力が少し軽減をされる、総裁をされるという新たなルールが導入されたなどです。また、アフガン戦争、これについても負けた結果、ゴルバチョフのペレストロイカが起こったなどということで、地域全体及びロシア国内だけでも負けるとプラスの変化が起こってきたわけです。そのようなことを考えると、これからも一定程度楽観できる前向きなシナリオの想定も可能ではないかと私は思っています。何もロシアは呪われた運命で永遠絶対に独裁であり続けるというわけではありません。はい、それではオンラインでいくつか質問が入っていますので、町田幸彦さんですね。ポーランドと中国との二国間関係について、現状を説明してくださいと。先日、ポーランド政府関係者搭乗の航空機の領空通過を中国当局が拒否するというニュースが報道されましたと。異例の出来事ですが、両国の関係は今、緊張した局面にあるのでしょうか。There is an online question from Mr. Machida, and the question is related to bilateral relationship between your country and China. Can you tell us about the current
state of affairs of the bilateral relationship. And another question about a recent media report saying that Chinese authority has refused an aircraft carrying Polish government officials to fly over their territorial airspace. Does this indicate any tension in the bilateral relationship? Well, thank you very much for this for this question. It is quite natural and obvious for us that we are very much concentrated right now on the security agenda in our region. One of my colleagues, minister of my government, said that 95% of our diplomacy today is the security policy, and of course mostly Ukraine and Russia. China is another big challenge globally. I think China is also taking lessons from this. What happened in Ukraine? How many negative effects created Russia also for China. I do believe that President Xi Jinping is not very happy with what happened. It doesn't mean that he will support the free world or he will support Ukraine, but for sure he is not very happy with this situation Mr. Putin created for him. 当然ながら、今現在、私どもは、我々の国が存在する地域の治安と安全保障に力を集中せざるを得ません。私の今の政権の中の閣僚の一人が言っていましたが、我が国の外交努力の 95% は今、安全保障政策に振り向けられていて、しかもその大半がウクライナ、ロシアに配分されているといった通りだと思います。そうは言いながら、グローバルな課題としてもう一つのビッグチャレンジが間違いなく中国です。ウクライナの現在の状況について中国も教訓を学んでいるところだと思います。つまり中国も含めて全世界に今回の攻撃がどれだけマイナスの影響を及ぼしたかということについて習国家主席はハッピーではないと思います。だからといって習近平が自由世界とかウクライナをだからこれから応援をするということに転じるわけではありませんが、プーチンが作り出したこの状況について国家主席はハッピーではありません。So we still are waiting for the final decision of the People's Republic of China, and especially during this party meeting, which is taking place right now, what their position with regard to this war will be. But we are encouraging, of course, China to take a firm position and also push Russia to stop this war and to withdraw its troops. China has an influence over Russia, and Mr. Xi Jinping can do it, of course. But I would say that our political contacts between Warsaw and Beijing are for sure not very intensive in recent months and weeks due to many factors, many reasons. As I told you, we are very much concentrated on dealing with the challenges which are right here and right now ahead of us. But as many other countries before that, just like Japan, we as Poland, we were interested in keeping the contacts with Beijing and also intensifying the economic ties to economic relations. There were Polish entrepreneurs interested very much in dealing economically with China and the other way around. So that's what we were concentrated on. 一方で中国は党大会が終わったばかりということもありますので、その後、中国がこの戦争に関してどのような立ち位置を取るのかについては、さらなる意思決定を待たなければなりません。一方で中国に対しては、戦争を止めるような方向に、またロシアについては部隊を引き上げるような形で促すように、我々としても呼びかけている立場です。対ロシアで中国は影響力を持っているわけでして、
習近平はそのようにしようと思えばできる立場にあるからです。ポーランドと中国の倍の関係について政治的な文脈で言えば、この直近数ヶ月、数週間についてはたくさんの理由があって、それほど集中的にコンタクトがあるわけではありません。主に我が国は、我が国とその直近、目の前にあるチャレンジに集中しているからということもありますが、一方で日本と同じように我が国は中国とのコンタクトは継続したいと思っていますし、経済的な関係は強くしたいと思っています。ポーランドのアントレプニュアで中国とビジネスをしたいと希望している人は少なくありませんし、中国側でも経済活動という意味では我が国に対して関心を持っている人たちはいますので、そういう気持ちは相互にあります。If I were a Chinese expert or diplomat, I would carefully analyze whether Russia really respects Chinese interests all around the world. One of the most important concepts for Mr. Xi Jinping, President Xi Jinping, is the One Belt, One Road initiative. And this connection between Asia and Europe should go, of course, through Russia, but then there are only two options to get into the EU. One is through Ukraine, another is through Belarus, and then Poland and other countries. And let's see what happened throughout the last 3 years. Let's just look on the map. Ukraine at war, so there is a lot of disrespect for Chinese interests from Russian side, because the one belt, one road cannot go through Ukraine because there's war. When it comes to Belarus, it was destabilized also with the Russian footprint there. Last year we had the artificial migration crisis, or rather the hybrid operation conducted by Moscow together with Minsk on a border. So basically the border between Poland and Belarus is blocked today. So what is the future of this one belt, one road now, if two countries, two alternatives are being blocked basically by the Russian decision? So I think Beijing should also properly analyze that. 私が中国側の専門家、もしくは外交官であれば、ロシアは一体世界中の中国の権益を本当に尊重しているのかどうか、疑問視をしてしっかり分析をしようとするのではないかと思います。つまり、習近平にとって一帯一路がとても重要なコンセプトでして、一帯一路はヨーロッパとアジアをつなぐわけですが、そこはロシアを経由し、その後ヨーロッパに向かう方向としては2つしかオプションがありません。それはウクライナを経由するか、ベラルーシを経由してポーランドを通過していくかということなのですが、直近3年間を振り返って地図を思い浮かべてください。どういう状況であるか。ロシアが引き起こした戦争によってウクライナを通ることができなくなっています。つまりロシアが行ったことによって中国の一帯一路という国益はウクライナにおいてまず損なわれている。さらにベラルーシに関してもロシアが介入をしている、存在をしているということで安定性が失われている。で、昨年についてはでっち上げの移民危機をベラルーシとロシアが一緒に引き起こしたというか、いわゆるハイブリッド作戦をベラルーシとロシアが一緒になって行った結果、ポーランドとベラルーシの国境も今封鎖されている。そうすると一帯一路の未来はどうなっていくのか。ロシアが行った決定によって、ここしか通ることができないという2カ国が両方ブロックされているわけですから、中国としてはしっかりロシアが何をしようとしているのか、分析が必要だと思います。はい、ありがとうございます。ちょっと、初めにオンラインで入った質問があるんで、毎日新聞の澤田さんからですね、ポーランドが最近、韓国から戦車などを大量に購入すると決めましたと。安全保障面で韓国との協力は、ポーランドの国防政策においてどのように位置づけられるのでしょうかと。If I may, I acknowledge lots of hands raised in this hall. One question online, Mr. Sawada, and there is quite a lot of purchase of tanks from South Korea in your country. So in terms of security cooperation between your country and the Republic of Korea, what is the position within your entire national defense policy? Well, thank you very much. I've seen also 2 questions here. I hope we'll have time to answer. Brief answer, yes,
As I told you before, we are increasing our military spendings. It is quite natural that we are searching for the best options and the best equipment all around the world. So far, we were and we are still in our biggest military supplier. I mean, where we are buying from equipment is the United States with its equipment. For example, Abrams tanks, what we are buying right now. But we've decided also to diversify, and Republic of Korea offered us very well, I mean, advanced technologically equipment for a reasonable price. So it was quite natural for us that we can buy also this equipment from a partner country of Republic of Korea. I would say that one of the factors why we are buying, I think 1,000 tanks being bought from Korea, is that Republic of Korea is the biggest investor from Asia to Poland. In the 90s, it was Japan, but now it is the Republic of Korea, which is the biggest investor. There are a lot of business people, entrepreneurs from Korea to Poland. I just took a flight from Warsaw to Seoul 2 days ago, and it was 80% of people or of seats were taken by Korean entrepreneurs and businessmen doing business with Poland. So these business contacts are very good with Korea. So as a natural path of also we are interested in intensifying this with Korea, but also with any other, whoever wants to invest in Poland is very much welcome and very much invited. That is also one of the reasons why I'm here, to encourage Japan to be a bit more present in the region and specifically in Poland. その通りです。今現在、軍事費、防衛予算を拡大をしているところであって、当然ながら世界中でベストオプション、一番いい装備品を探すわけです。これまでも一番大きな調達先は米国でして、例えばエブラムス戦車など今も購入はしています。一方で調達先を多角化しようともしていまして、その中で韓国が最先端の技術でありながら、かなりリーズナブルな価格での提供というオファーがありましたので、当然購入ということになりまして、確か1000の機の戦車を韓国から購入することになっています。その理由の一つは、アジアからポーランド向けの投資国で、韓国が最大だということもあります。以前は日本からの投資が最大ではありましたが、今それは韓国になっておりまして、実際ビジネスマン、アントレプニューは多くが経済活動を活発にしています。2日前に私もワルシャワからソウルまで飛行機に乗りましたが、座席の8割方についてはポーランドと取引がある韓国側のビジネスマンやアントレプニュアで飛行機はいっぱいでした。さらにこのような経済関係は強くしていきたいと考えています。とは言いながら、どの国家投資者であったとしても投資は歓迎であり、その理由もありまして、今回私は来日をし、ぜひヨーロッパの地域、とりわけ我が国で日本のプレゼンスをもっと大きくしてほしいと思っています。はい、ありがとう。So can we take 3 more questions? Yes, please. Okay. じゃあお三方に一緒に。We can take both. Let's take three questions will be taken at the same time. Please, yes, of course. じゃあ、どうぞ。はい。My name is Miyoshi, a freelance journalist. I'm interested in Germany. Do you think Germany should have supported Ukraine much more, or should support Ukraine? What is your assessment? Thank you. フリーランス三好です。ドイツについてもっとウクライナに支持をするべきだとお考えですか？はい、じゃあどうぞお願いします。続けて。Please, yes. 一般会員の大野と申します。ポーランドとベラルーシの国境なんですけれども、ベロベジというですね、ヨーロッパバイソンのいる世界遺産の自然保護区がありまして、ルカシェンコさんの長期独裁の下でも、自然保護官が国境を自由に行き来するなどの自然保護活動をやってました。しかし移民の問題が起きてから、ポーランド政府が鉄条網を張ったり、コンクリートの塀作り出して、その結果、動物が死傷をしたり、それから自然保護活動にも支障が出ているという、話を聞いております。
で日本もロシアとの間で北方領土問題という難しい問題がある関係の中で、自然保護を通じた関係の強化というところで、このベロベジの森というものが参考になるのではないかと、両国関係が。という声もあったんですが、今、ウクライナへのロシア侵攻が受けて、このベロベジの森の自然保護協力は、ベラルーシとの間でどうなっているんでしょうか。さらに今後の展望についてお聞かせください。Thank you very much. My question is related to the border between Belarus and Poland. It is an area rich with a lot of natural reserves and beautiful sites, including the recognized World Heritage Sites. And there is also the forest woods of Belarus. Even under the dictatorship regime in the past, nature was conserved, the environment was protected. But now more recently, because of the massive inflow of immigrants, there are concrete or barbed wire or lots of destruction occurring in these beautiful natural reserves or conserved areas where there is a negative impact onto nature, including wildlife as well. Japan also has a difficult relationship with Russia in terms of northern territories issues. I would like to ask about how the conservation of nature or such natural lands might be leveraged in order to maintain or improve bilateral relationships with neighboring countries, in particular like the Belarus forest and wood. はい、じゃあ、どうぞ。And the last question. Hello, my name is Ryo Yasushima. I'm covering the digital policy for Nikkei. So I have two questions. And I think this has become clear recently that international organizations like United Nations or G20 do not work anymore. So because it is difficult to make a unanimous consensus anymore. So what kind of forum or platform would be effective in order to maintain the world order based on the rules? This is the first question. And the second question is about the digital security. I would like to ask you about the evacuation of the critical government data of Ukrainian government. So in the beginning of this war, Ukrainian government has had worked with the global tech company to evacuate critical government data or citizen data to European country like Poland. So what kind of digital security framework would be effective to is needed to maintain the continuity of the state? Thank you. 島と申します。日経に関して取材をしております。国連 G20 など既存の国際機関組織については機能不全の状態にあります。全会一致に到達することができないから、ルールに基づいた国際秩序を維持するためにはどのようなプラットフォーム、フォーラムが効果があるとお考えでしょうか。2つ目の質問がデジタルセキュリティについて、今回の戦争にも関連して国家にとって重要データ、特に市民のデータなどについては、世界ハイテク企業と連携をしてウクライナ政府はポーランドを含めヨーロッパの国々にデータを避難させているということですが、このような緊急事態において必要な効果があるセキュリティフレームワークについて意見をお願いします。はい、もう一問、中国についてはいろいろお話しされたんですけども、インドについて何を期待するかという質問がオンラインで来ています。インドもそんなにロシアとの関係を厳しくしてないんですけども、中国と同じようにインドについても何を期待するか。And the real last question, which has come online, you did tell us about China. The question is about India. What do you look forward to vis-a-vis India's position? Because India also is not taking such a harsh attitude towards Russia. Well, yes, only good questions here today. Starting from the first question, Germany and our assessments. Of course, we should go back to the early 2000s when we, as Poland, because of this negative heritage being in the Soviet sphere of influence, we've decided to diversify our energy resources. We were very much dependent on the energy resources from
from Russia. It was the conservative government which I'm representing today, which decided in 2006 to build an LNG terminal to get gas from other destinations, because we believed, it was President Kaczynski, that Russia may weaponize energy in the future, that it's always politics over economy in Putin's hat. So we've decided to diversify, to find new partners, while our German partners, German neighbors, decided to take another path to deepen the dependency on energy resources from Russia. That was one of the reasons why Polish-German relations were far from being perfect. We just couldn't understand why the biggest economy of the EU wants to be dependent on Russian gas and oil, and especially after 2008-9, when Belarus, then Ukraine, was blackmailed with energy. So it was a political tool for Mr. Putin. The answer, of course, from Berlin was that they want to have a cheap gas and cheap oil because they want to be competitive on the European market. From the economic point of view, it was reasonable, but there is one needs to understand also the politics involved in this. And now the question of the Russian export. What basically Russia is exporting is the energy resources. 70% of its budget is based on the export of gas, oil, and coal. Sorry. 大変いい質問ばかりです。ドイツについて私どもがどのように見ているかについて、2000年代に入った最初の頃については、ソ連邦からの影響圏に入っていた我が国として、負の遺産を引き継いでいた状況であり、意識してロシアに対するエネルギー資源への依存を脱却をし、調達先を多角化、多様化しようと考えました。今、私も所属している保守政権の下で行われた2006年頃の決定ですが、2006年にはロシア以外の国からガスを調達することができるように LNG ターミナルなども整備を行いました。カチンスキー政権においては、将来ロシアがエネルギーを兵器化、武器化して、使ってくるのではないかという不安がありました。プーチンの頭の中では経済よりも絶対に政治であろうということが分かっていた。その結果、新たな調達先、新たなパートナーをポーランドは探した。その同じ時期にドイツは別の道を歩んでいました。逆にロシアに対するエネルギー資源の依存を大きくしたわけです。その結果、ポーランドとドイツの関係はパーフェクトからははるかに遠い状況となりました。一体ヨーロッパ最大の経済大国が何だってロシアみたいなところにガスと石油をあれだけ依存をしたいのかと、我々から見ればそういう気持ちでした。また2008年、9年頃については、やはりロシアは政治ツールとしてエネルギー資源を使ってベラルーシ、ウクライナなどについて脅迫をしています。で、ドイツはなんでそんな依存するのかといえば、当然 EU 域内で市場競争力が欲しいから石油とガスは安いのがいいのだということで、それは経済的には理にかなっているかもしれないけれども、政治的にはいかがなものかというところです。ロシアの輸出と国家財政を見てみれば、国家財政 70% が石油、石炭、ガスの輸出に依存しています。So, as I said, 70% of its budget is based on energy export. But the question is, what this money is being spent on? And that was the argument we were raising in our talks with Berlin, with our German neighbors, telling them that it's really a dangerous game. I mean, to finance somehow Russia by buying energy from this direction, because this money can be spent on equipment, on armament, on weapons, basically, and that's the fact. Mr. Putin has gained a lot of weapons because of this money, which was sent from Europe. And what's now? And I think that now, because of this, and now President Steinmeier and Chancellor Scholz said that it was a wrong strategy, and that's good. We are very happy with this assessment that they said it was wrong, but it's not enough. We need to properly react what happened. So our expectation would be that Germany, as the biggest economy of the EU,
should properly react to this crisis by offering assistance to Ukraine more actively and in bigger numbers. Shouldn't be the last in the line, lagging behind somewhere, but should be the real leader. If their strategy was wrong, so now is the time to repair those mistakes somehow. As for now, it's already 8 months. They have not decided to be a leader of Europe with regards to this. It's rather us, Poland and Central European countries supporting Ukraine. So my message to Germany is that we need to encourage them to take the proper decision and to forget about the possible dialogue with Russia and coming back to the business as usual. That would be my answer. We are running out of time, so very quickly on. May I Okay, sorry. Yes. 財政の 70% はエネルギー輸出に依存しています。その金がどこに使われているかということがポイントで、我が方からドイツにも言っております。これは大変危険なゲームであると。それらの収益については、基本的には武器、弾薬、装備品に使われているのだと。実際にヨーロッパの金でプーチンは武器などを増強した結果、こうなっています。今となってはスタンマイヤー大統領、ショルツ首相もあれは間違っていたと言っていまして、それを間違っていたと認めたことを我々はハッピーだと思うけれど、間違いを認めただけでは十分だと我々は考えていない。間違いだと分かったのは正しい行動を示してほしい。ドイツに対する期待はヨーロッパ最大の経済大国なのですから、もっとたくさんウクライナに対する支援をしてほしいと思っています。今、支援国の中でドイツは他の国に遅れて列の最後尾についている。本来は先頭に立って支援をするべき国だと思います。前の戦略が間違っていましたというのであれば、今こそそれを是正、修正する機会です。8ヶ月経ったのに未だにドイツは支援の先頭に立とうとしていない。一番中心的に支援をしているのは中央ヨーロッパ、我が国を含めてです。我々のドイツに対するメッセージとしては、もうロシアとの対話だとか、ビジネスアズユージャルだとか、そんなものは忘れて、ちゃんとやるべきことをやってほしい。On Belarusian-Polish border, very short comments. First, it was a cynical hybrid operation run by autocracies on the EU borders when the people were instrumentalized, were pawns in hands of Lukashenko and Putin. And why it was cynical? Because this operation is based on a presumption that we as the Western country can do less because of the human rights, because of the nature, etc., etc. So they are using every possible way to destabilize us with the belief that we will not react because we have some obligations and reservations. So it was very difficult for us to react to such a hybrid operation. I won't tell you that it was easy, but I think we've properly reacted by building this perimeter, this fence in part of the Polish-Belarusian border, not in this forest you've mentioned, many other parts. So the nature is preserved. It's all under auspices of the European Union. So don't be scared with this. But one comment: we need to be very vigilant with that kind of narratives. Russia and Belarus, they love using all this, spreading a lot of that kind of false narrative, disinforming people, and using especially organizations which are in their eyes quite naive. So they do not look in the overall picture. They just treat that kind of scenario from the green perspective, for example, which is absolutely important, but they are somehow overused, unfortunately, by Moscow and Minsk, as I said, cynically. So we need to be very vigilant with that.
いわゆるハイブリッド作戦について、独裁政権らが EU 国境付近で行ったわけですが、自らの国民を人質というか、駒扱いにして、ルカシェンコ、プーチンはそのようなハイブリッド作戦を行ったわけで、それは非常に皮肉というか、シニカルなものでした。なぜシニカルと言っているかと言いますと、彼らの前提としては、欧米については人権を守らなければいけないとか、自然を大切にしなければいけないなどという理由で、それほど反論も動きもできないであろうと想定していたからです。で、あちらは可能な限りの手段を使って、とにかく事態を不安定にしようとしていて、それでも我々人権を守らなきゃ、あれもしなきゃということで、いろいろ縛りがあって、反応ができないのではないかと目論んでいたわけです。実際に簡単だったとは言いません。ハイブリッド作戦であるからこそ、我々としても非常にどう対処するべきか難しかったけれども、結果的には正しい対処ができたと思っています。おっしゃっていたように、フェンスとかいろいろ物理的なものは国境付近に作りましたが、言及して心配なさっていた森、森林等については、自然は壊しておりませんので心配をしないでください。ただ注意をしなければいけないのは、そういうことを持ち出して、ロシアとかベラルーシがいろいろな話を出してくるということです。いわば偽情報を自分たちに有利な形で出してくることについて深く注意をする必要がある。また、ナイーブかなと、使えるかなと思うような国際機関についても、自分たちの都合がいい方に使うということについても注意が必要です。自然が大事だとか、なんだとか、そういうことを、それは大事かもしれませんが、ロシアとベラルーシはそれを課題に言い募ることに注意が必要です。And literally one sentence to each of those. G20, I believe Russia should be isolated, not invited to all those fora to discuss. UN, of course, should be reformed. How can the United Nations react to the biggest crisis if Russia has a right of veto in the Security Council? So we are very much in favor, of course, of discussion about the future of United Nations. Digital and the cyber sphere, Russia is very active in this sphere, so it was quite obvious and natural that Ukraine has to store it in a safer place, and Poland proudly offered our infrastructure. The vast majority of their data is right now stored in Poland. We are quite advanced with regards to that, so doing our best. But the question about how to react properly in the future is absolutely legitimate. The part of the reality is moved to the cybersphere, so we need to somehow be prepared for that. And on India, there was a question on India. Yes, our expectations towards the biggest democracy in the world is that they will take a firm stand with regard to Russian aggression if they want to play a role of regional leader or one of the most important countries in the world. They need to also react to this blatant violation of international law. We are in contact with New Delhi, hoping that they will react properly, adequately to what happened in Ukraine. Yeah, thank you very much. It was a 言及があった組織について、G20 についてはロシアを招いたりしてはいけない、孤立させなければいけない、国連改革が必要です。これだけ最大の危機にあるのに、安保理でロシアが拒否権を持っているということであれば対処することはできない。国連改革の将来について我々も話したいと思っている。デジタル裁判についてロシアは非常に活発である。実際にウクライナのほとんどの大事なデータについては今、我が国のインフラに保存されています。我が国はその方面では進んでいて、最善を尽くしているけども、質問者がおっしゃったように今後どうするべきか、リアリティがもう裁判に行っちゃってるわけですから、将来のことはもっと正しく備えておかなければいけない。世界最大の民主主義国家としてのインドとしても、ロシアの侵略についてもっとしっかりした立場を取ってほしいというのが立場で、我々はニューデリーと連絡を取っています。インドが地域のリーダーになりたいのであれば、世界の大国の一つになりたいのであれば、あからさまな国際法の違反について、正しく十分にリアクションをしてほしい。All right, thank you very much, Mr. Pishdak, by answering all of the questions we had. Thank you very much. ありがとうございます。Yeah, thank you so much. And have a nice trip to Hiroshima.